Bantase hlalani phansi hlalani phansi yothu uNomkhithi ubusy bantase and kuzafuneka nathi sibe busy naye silandele lento yakhe nathi sibe busy otherwise izasiluza bantase nikhumbule nje ukubana apha eclassini yami we do not follow events, we follow people. Ividiyo kaNomkhithi le mamelani bantase into yenzeka niyakhumbula mos into nokubana uNomkhithi une-26 years experience kwi-crime like history yakhe ne-crime inde kakhulu bantase if ibine-levels phofu inazi ii-levels because at this point ukwi-CEO level in fact ukwi-founder level at this point uNomkhithi mamelani ke bantase into yenzekayo and le nto andithi allegedly uNomkhithi ngoye 26 years ago uNomkhithi wabanjelwa lento xa kuqhekeza kanene housebreaking wabanjelwa i-housebreaking xa ebanjelwa i-housebreaking kanjalo waspenda i-4 years in prison hayi fine after that bantase from uyear 2000 to 2012 oko ke sana eba in and out of prison yaqonda and ke ngoku kule 12 years bantase yi-housebreaking cash in transit yi-hijacking yaqonda ba kule 12 years already bantase se-explore ii-fields ezi-3 apha kule nto yale crime yaqonda and ke ngoku sezazi bazisebenza njani after u-2012 yaqala ke ngoku yatshintsha ubuhlobo obu becrime ke ngoku abanjelwa bona saqala ke ngoku sabona i-fraud yaqonda saqala ke ngoku sabona i-attempted murder saqala sabona zonto zinjalo and ke ngoku bantase kulaa minyaka mos yayilaa season ye-tenderpreneurs nayikhumbula laa season ye-tenderpreneurs nezilay queen kwathini kwakuthiwa ya nezilay queen hayi laa season mos leya Nomkhithi wayephake kulaa season so uNomkhithi ke bantase igama eli lithi Nomkhithi mosi bantase ikati yaziwa ngobuclean yaqonda ikati yaziwa ngobuclean bantase so kuthiwa kweza housebreaking bantase wayefika uNomkhithi aqhekeze athathe into ayithathayo wena as i-owner uzobona after inyanga nto nokubana kwakuqhekeziwe mosapha clean job kwathiwa nguNomkhithi ngaloo ndlela ke bantase so ningabhideki into nokubana kutheni sisithi nguNomkhithi yikati because wayesenza i-clean jobs wayengabhaqwa and ningacimba fansi uba kuyo yonke le nto yam mane ndisithi in and out la in and out ziyawithdrawa ii-charges so ii-connections zakhe namapolisa uzidevelophe phaa kulaa in and out yaqonda bosibantasi niclever nini mamelani ke ngoku uNomkhithi uthini singene kule nto yale tender so ke ngoku kule nto yale tender bantase uNomkhithi wayi-awada le tender ngale ndlela ye-fraud awayi-awadwa ngayo yaqonda indaba ke ngoku iphikwa phaa ngubani nguNews 24 News 24 ufumane i-tip off into nokubana kukho umntu othile ofumene i-tender ye-SAPS kwathini but this person une-criminal past yaqonda and ke ngoku obviously guys if kuthiwa yintoni le nto if une-criminal record you can't get i-tender from government especially i-SAPS yabo kwabe kuthethwa loo nto uNomkhithi yathi yovela le nto wahamba wayotshintsha i-directorship yekhampani yakhe like wazama wayebona bantase ukwenza i-damage control wazama i-damage control ayalunga then that is when ke ngoku econtractor oSibiya esithini into nokubana hey guys zamani kaloku nisote out le nto because uthi uSibiya at some point uNomkhithi waye ofisini yakhe yaqonda but sana la case yala fraud yabe ibanjwe yinkintsela ye-investigator ethi andimove yathi inkintsela ye-investigator andimove blownas dathi nditshele kule nto ale tender ndiza-investigator ndide ndiyazi bakwenzeka ntoni yava bantase hayi kuloo nto bacela izitatement kwathiwa ke ngoku no yafika ke ngoku nakufani masemula at this point bantase itender kaNomkhithi was supposed to be 360 million yaqonda but at this point ebebhatelwe 283 ingathi ebebhatelwe 283 at this point xa kubhaqwa yonke le nto yabo so ke ngoku kuloo 283 iflegwa ngubani iflegwa ngufani masemula jomana mani lo mntu lona mos kuthiwa une-criminal past niyenza njani loo nto but ufani masemula so into eyenzekayo kufani masemula bantase yeza into nokubana makayisayine le tender kuqala
uyaqonda, wayiflega lento. Xa eyiflega eyibuyisela kwathi yaphambana lo maye masiyenzeni lento yale fraud siqhubekekeni kutshaba ke ngoku basebenza noNomkhithi bayenza nyani bantase yaqhubekeka uyaqonda under inose kaFani bayenza ke ngobantu ase-under inose kaFani Masemula yonke lento. So uFani Masemula uzoyibona game 2 kuthiwa makasayine again wathi hayi mani bendiyiflekile mos lento ithini into yale nto. Kwaqala ke ngoku kwaba ngathi ke ngoku escalateka yonke lento yaqonda yabe ikwimedia and all of that. uNews 24 every chance ayifumanayo uripota ngale nto kaNomkhithi yaqonda. Ndiyasola inoba yayikhona i-ex kaNomkhithi phaa kwaNews 24 but anyways asikho kuloo nto. Anyways bantase kuloo nto ke ngoku istophe ke ngoku lento le tender. Hayi ke ngoku ulo mntana uNomkhithi bantase azithi nkxi ke ngoku ezi generals zibaphezulu ke ngoku General Skwaba Sipeya General Skwaba abathi nkxi into nokubana hayi guys itender yam imile kaloku andizukwazi undibhatala itender yam yaqonda. Every police officer niyakhumbula into nokubana ubuildile i-connections emapoliseni from 2000 and all of this is happening in 2024. Right around December of 2024. So akho number ya polisa angenayo at this point. Yonke ipolisa li-corrupt likhona kwi-phone book yakhe yaqonda. Hayi kulapho ke ngoku ufonela kwanditsho Julius Mkhwanazi akho mntu angamfoneliyo ke ngoku is getting desperate. Wahamba wafonela ulo mntana uSibiya uthi uSibiya mosibadibana kwezo ntsuku. Fine uSibiya uyayiphika yonke loo nto. Anyways uNomkhithi uthi yena into nokubana well akakayithethi uthi into nokubana yena noSibiya zange ba-exchange imali watsho ku-ad hoc committee zange exchange imali kwathini. Sharp Chomi wahamba kwa the same Nomkhithi wafowunela uGeneral Bhekicele uTeketayo. Ayifonela uTeketayo uthi no man Teketayo mamela mfethu uyayibona into nokubana le ngoSibiya ngoku is doing nothing about lento yale tender like akayisort out. Wafonela uTeketayo into nokubana Teketayo mamela mfethu masidibane mane eDurban ufuna uthetha nawe ngalento yale tender khona into enza kuxelela yona ngalo nguSkwaba Sibiya khona into enza kuxelela yona ngalo nguSkwaba kwathini uneendlela ezingaqondakaliyo. uTeketayo wathi utsho endodeni because ndimfuna kakubi lowo nguSkwaba. Wahamba uNomkhithi tyurukudu eKZN wadibana noTeketayo waxelela uTeketayo into yobana mamela Teketayo uSkwaba noobhururu bakhe i-IDEC are trying to arrest uGeneral Khumalo umzilikazi kaMashobane. So wena kuzafuneka wenze into ngaloo nto and ke ngoku le information endikunika yona ndifuna into nokubana wena usebenzise i-influence yakho wenze sure into nokubana ndiyayifumana laa tender ndiyifunayo. Wathi ke ngoku uGeneral Teketayo ndiza kudibanisa noKhumalo niyithethe noKhumalo le nto uthethe nomntu orongo. Wamdibanisa noKhumalo nyhani wamxelela uKhumalo into yokubana efondini uzawubanjwa kanje nakanje nakanje. Nyhani uKhumalo uthe xa elende airport wabanjwa kwathiwa ibinyani laa nto ibithethwa nguNomkhithi. Waphinda uNomkhithi ayikaphumi itender. Phinda uNomkhithi wathi ufuna udibana nonkwale yenkosi kwale nkosi nguGeneral Mkhwanazi lo wethu ufuna udibana naye same thing ufuna lento yale tender still bantase akayifumana lento yale tender. Wakhupha i-information ke ngoku ngoKhan I think wakhupha i-information ngoKhan ngoSkwaba kule meeting yakhe noMkhwanazi yaqonda. Wakhupha loo information after khupha loo information still because ke ngoku usecaleni lirongo uzama uplayer u12D but udlala u12D ngathi thina abantu bakwi-Dean's List yabona thina abantu baseHarvard yaqonda. So wabona into yobana no man u12D akancedanga naba baseHarvard abandincedi instead kanti aba baseHarvard bazawuqala ke ngoku bam-investigate General Mkhwanazi. Wayobanjwa i-PKTT 2025 ngoMeyi ebanjelwa ntoni i-attempted murder kaTebogo Chobejane i-ex yakhe right. Buyile ke uNomkhithi uthi into nokubana no ndizaba si-state witness mna yabo ndizanixelela into nokubana kwenzeke ntoni between mna nalamanye amapolisa are-involved kuyo yonke le nto and ke ngoku mna what I want in return yi-lesser sentence. So i-sentence ke ngoku abavumelene ngayo i-NPA noNomkhithi yi-15 years and then kula 15 years kubekho i-5 years e-suspended meaning that wethu uzahlala iminyakana nje yaqonda eminye iminyaka izaba suspended. Sharp Chomi so uMantyi ke ngoku uthi no uzasikhupha isigwebo nge-1 into nokubana kule nto isuggestwayo yale 15 years yena ucinga ntoni but uNomkhithi is turning i-state witness bantase and ke ngoku I am hoping into nokubana sizawufumana into ene-substance because into esimfunayo thina
squash.